Президент сайлауының әділдігін бақылауға көршілес мемлекеттерден келген делегацияларда атсалысады. Ресей мен Беларусь одағы парламенттік ассамблеясының мүшелері елордаға ғана емес, елдің өзге өңірлерінде де сайлау науқанын қадағалайтынын айтады. Халықаралық байқаушылар бүгін дайындықтарын пысықтап, жаңа конституция аясында өзгерген бюллетендегі барлығына қарсы деген баған енгізілген қуана құптады. Те новеллы законодательства и те правовые механизмы, которые... Саяси науқанға дайындық қалай жүргені жайлы толыққанды ақпарат алдық. Ертең жұмысты бастаймыз. Біздің байқаушылар саяси науқанды бақылап қана қоймай, әлеуметтік әділеттілікті, ашықтық пен сайлаудың қол жетімділігін сақтау тәжірибесімен де танысатын болады.